E vabbè noi mo ci puliamo i ticket Eeeh Vorrei non pullare con le stone Se mi è possibile il gioco Guarda come te lo dico Bello proprio, vorrei non toccare le stone Già ne ho toccate abbastanza Questo banner Oggi ho trovato Omega con Whis, eccoci qua Io oggi ho trovato La voglia di vivere SSR guaranteed Attenzione C'è un 17 e un 18 Ma io Su 5 personaggi la vedo difficile Che ci sono 3 SSR Quindi è vero che abbiamo Rittera doppiato pure qua Oddio ci sta la Rittera doppiato con i ticket Non ho controllo, mi sembra di sì però Un po' difficile Ok, doppio Crack the screen Mo mi dai l'SSR Nel sum de merda 1, 2 Che palle Sto Goku Che palle Non ce la faccio più Tra poco lo faccio full Madonna E' l'incubo Sto Goku St'annuola di merda Porca troia Goku del cazzo Che palle Sì Non andiamo ancora a riuscire il 2 No, subito Mamma mia Goku schifo Vabbè Perlomeno Meglio Goku Che il Rissamon de merda Alza le mani Però A sto punto Dammi omega Non so se era full E' solo il primo Ah, il primo di una lunga serie Fammi vedere una cosa No, mi sembra che Non mi ricordo se era full Fammi vedere un attimo Se ci sta pure Quei rate per 2 Eh no Sì, qua i rate per 2 Non c'è Ah no Sei rate per 2 Non mi fa spendere ston Ti prego Mi servono Devo arrivare a 8000 ston All'anniversario No, 18 Dove sei? 18 Oh, release rain Vabbè, per ride C'è l'SSR garantito Dov'è la mia 18? Bastardo Zarbone Il figlio del mio coglione Vabbè, qua c'è Holy Guarantid Vabbè, dai Bella LR Eeeh Gohanint Altro che LR Questa se l'hai maniata La LR Prossima One S Sure Character Guarantid Dai, Choco Per favore Dacci un'animazione Dacci un segno Un segno del merda Vai, Goku Impegnati, Goku Fai Super Saiyan Blue Goku Goku Vai, vai Vai oltre il God Lacciato Niente Qua due S.S.R Vabbè, fatto due S.S.A.N.3 Almeno O un S.S.R. Di qualità S.S.R. D'ML Ma perlomeno mi potevi da Frost Quello che è uscito con Kale Almeno Portavo da Biddy Vai Provare a far vedere Si voleva impegnare il gioco Dai Ulti a multi Crediamoci Crediamoci signori Tutti uniti insieme Per queste incredibili multi Per questo bastardo di Omega Non mi fa spendere sto Non le voglio spendere Già ne ho tipo spese Due e cinquanta Mi pare Non voglio andare oltre Dai, dai Facciamo la Makumba A UG A UG Dai gioco Forza Impegnati Su Su Summon Summon Oh, cadere che schiava Mamma Che tristezza E devo dire che quel Goku È stato pure da Mamma Non ci sono più i ticket Di una volta ragazzi Ci sono solo questi ticket Di merda Tocco usare le store Mamma mia Che schifo Sì, ma mi sta da solo Il salone STR Prima e ultima Multi con le store ragazzi L'ho detto Eh, basta così Basta così Mi dà una bella Wish Animation E ce ne andiamo Da questa pool Eh, proprio quella Wish Animation Signore Va bene così Prendi E porta a casa Tu lo sai and due E mo fa Wish Facile And due a sola No, no, ma io lo sento L'audio Per questo Voi non ho visto Che lo senti Perché io ce l'ho L'audio in cassa E voi non ce l'avete L'audio Non vi siete persi Nuna Eh, credo che questa Multi Faccia veramente Schifo Non per dire Però Mi sembra che Faccia veramente Schifo L'ho fatto apposta Per aggirare la sfiga Io credo che la sfiga Mi stia cercando E me la voglia mettere Proprio in quel posto Un altro Restiamo nel str Perlomeno Facciamo la feed Gianemba No, a giri Eeeh Io voglio capire Da 100 Come ci abbia trovato L'LR qua dentro Io veramente sto sudando Per trovarci L'LR qua dentro È veramente un incubo Allora Prima 50 andata Abominevole Abominevole Comunque Veramente Uno schifo Questo Omega Mi sta facendo sudare Freddo Omega C'è un SSR Garantito Vedi Deve essere stato Omega Garantito Dovrebbero mettere Solo per l'assio Che giustamente Sono raccomandato Dai Eeeh Nooo Solo con quella Medio Forse Bastardo Mamma Ma che animazioni tristi Guarda Manco c'ha voglia Di trasformarsi Si Basta Poteva essere L'LR Figli di Bastarda Ne ho 80 Di copie Di TN Le metto a formare Qualche TN Raid raddoppiato Lo scammer Raddoppiato Che banner Di merda Sempre detto La gente ci trova L'LR Io ci trovo I resamo Perché a me Raddoppiato è solo quello Ma poi ci sono pure Tante altre LR Per il momento Ho trovato solo LR Banner Poteva essere Omegam Cazzo Sì Reels Vabbè Sì Non era mai Manco te lo sto a dire Fosse uscito Reels Amore che mi serviva Uno Mamma mia Ragazzi Che schifo Porca troia Sì Raid per 2 Delle cacate Però Cioè Veramente Abominevole Ste roba Ho finito L'estero Sugli step up Che comunque È il miglior investimento Rispetto a pull acqua Assolutamente Dai che trovi Omegallera Per il content No Io lo devo trovare E basta Content Non mi frega Dammi Omega Bastardo Adesso Mai più Ma che animazioni sono Ma che è Tutti sti scappati di casa Eppure frizzato Godo Questa è la multifrizzata Non c'è stancazza Frascia L'audio è buggato Ah poi Ho trovato 3 LR Che non avevo Fra cui il baby Che ora vadezza Minchia Guarda che non si è sentita La camera mia Che è partita E adesso Si sente Eh Questa ragazzi È la multibuggata La multibuggata Guardala Guardala Guarda Guarda Senti Tutto buggato L'audio Senti Schippo Però si sente dopo No Basta No Mi ha rotti I coglioni Sto coglioni L'ho fatto full Porco No Sì Ma che cazzo Sto coglioni Sto sbocco Cristo Dio No Basta Sto zianicu Sto coglioni Ma si è patchato L'audio No Si è patchato Si è patchato da solo Che culo Vaffanculo Che schifo Eh La buia Dai Ma dammi sto Basta Ma non è il retap Di Enna Perché il gioco Mi deve trovare Sì Vaffanculo Drago dei miei coglioni Ciuccialo Ciuccialo Sì Oh my god Non mi ha fatto spendere troppe stone Dai puoi freezer Vedi Rersamone e Settier Oh my god Vaffanculo E si conservano le stone Per ribrianne Non sto scherzando Ho fatto Goku full E anche Omega Ah E questa è una multida Incorniciare